o le tātou tāpo i atu i le tua. Vivi i atu i le li o tau onu ese umalawa. Whanene atu i a te ia o tau tangata umalawa. Awa o tele lava lo na alofa mai a te tātou. O le whamaoni foi o le li e whavavau lava lea. I o tau vi i atu i le li. Wa u whape lava o na alofa mai o ia i le lalangi. O ia au mai ailo na atali e to tasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua i a te ia. A ia maua le ola e whavavau. E o tātou talo mo le ngāpa ia. Le atua silisili e selo mātou tamā. O lau lava fio le tupu. Ma o le atua e tasi lava oe. O le atua u mātou talitonu ma wha. Tua i lau fio. O le atua lo alofa pea i si o mātou watunu o Samoa. Ai maise o i mātou nei. Le ala leo la mātou tā ili atu i lau fio. Mātou te sauni ai le Tapuaiga i le nganga ma le wha maua lalo lava. Ai pangala valea lo mātou te mā. O i mātou lava o le whanau ngau i me whale nganga. Ai e lofangia au ina ifo le nganga pa ia. Tau tōluaina mai a ina lo mātou loto Tapuai. Whatutu muina i mātou le tumu o le nganga. Ina e mātou i loa o na whai ai le Tapuaiga nei. I le nganga ma le wha maoni. I watu le vi inga i lau o fio. Wha silisilia pēa lo suafa. Nganga pa iai a fio mai. A fio mai ai nei. Mātou wole ma wala watu. E ala le suafa ma malu. Yesu ke riso le li ma le whaola. Amene. O le whaitawina o le tuspa ia. Tus filfilia e le nei aso e tusai ma le whasolonga o le tus whaitawaso. Mau maile le tus e le apostolo Paulo le kalesia i Efeso.
lona mata upu tolu. Tātou whaitau mai whai upu fulu ma le tolu. Te ia o atu lona whai unga. E feso lona mata upu tolu. Whaitau pe ona masani ai. Mai le whai upu fulu ma le tolu. Whaangata mai le luas fulu ma le tasi. Whafonga maia. O fionga pa ia le atua. O le nei. O te ai o i atu awane i whai vai ina ua popo ngā tia au. Ona o tou. Wa o le mea tau te mita aile nā. O ia ua whai ngoi nā ile ainga uma o le langi a toa male langi. Ia nofo mau fo i o ke riso i o tou loto le whātua ina ia maua a ma whaavaina o tou le alofa. Ia i loa fo i le alofa o ke riso o siri ese le mai loa. Ia whaatutumuina o tou le tumu umalava o le atua. Whaitau pēr. Sa manuia tele mai le atua le tātou whaitau whaalongolongo ia nā fionga pa ia. Umaua te pēr ia te ia lona vi inga e whaavavau. Ala tātou wifo ma ta talo le atua. Talo le whaafitai. Tātou senga ma momoli atu nisi o tātou mana. Tātou wifo ma talo le atua. E pa ia lava la ua fio le atua lo mātou tamā. O le atua wa o e lava o le tupu ma o le li o li. O le atua o le ua talitonu ma whātua i ai tangata o la uma o le o langa nei. Wa tasi lava la ua fio o le atua o tua. Le atua o mātou vivi ia e ai ma whaatne ne ina o mātou loto. O le atua wa laile ne yaso. Wa mātou o mai se i whaile tāpua inga i la ua fio. Se i vivi i ma whaafo i atu i la ua fio. Wa aloa lofa ua tele na wa moa i mātou. Aftai le manuia o lo i ailo wa tunu. Aftai le manuia o li mea o lo mātou o nonofo mau mawai. Wa o tua na ili na vai aso i whiau mga aluenga e pe on sa whenga iai. Le anga i atu i ngā luenga wa e wala uina ngā lulue ai. Le mā lo company ma so se ngā luenga. O nai whanau fo i le usu atu ia o onga e maise. O le whenga iai ma suenga whai o le nei tausanga. O lau lava fio sa e tausi lo lato soifua ma lo mātou wola. Ia e maise fo i mātou o lo nono fo i fale. Wa lava le tāpua inga o le alo whaiva. O nai whanau, te au mga luenga o lo whenga iai. A wale atina e ina o ainga. O le ngangata i ainga. A o lo mātou o la fo i whale nganga e ala i le karesia. Aftai lo walofa ma lo wanga le lei. Wa lo manuia la o ona. Le tina ma le no foalo ai maise o ainga lotu te tasi o le nei e karesia. Fa pe foi la mātou vava i atu ma le moli mau. Isi o mātou watunu pele o Samoa. E ui lava ina o lo iai. Mala fale natura o lo fotua i mai.
ai mātou te whawhetai I lau o fiolo maua le manuia ma le ola ma le fia. O ia mea uma le li ie. Ana le sea no oina ia I mātou. O le o au lia le nei Taeao fou ma le nei as fou. Mātou whawhetai I lau o fio. Ona o le whasino ala o le mātou o langa. E ala le tusi pa ia. O le tusi e o ngā, o le tusi e whaapoto ai mātou e au au. Whaamanatu ia I mātou lo walofa ma lo wanga le lei. Le uma le whaafitai, le nganga pa ia lo mātou whesoa soan sili. Sili o mātou whaafitai le uma le ngata e ala ia Jesu Keriso. Le lima le whaola e ala le whaola tanga I lona maliu malona toi soifua manu malo. O mawhai ai o na manu malo ia I mai mātou pe au mātou furitua le leanga o le angsala. O iatu mau mātou tangata ato toa e ala le whatutua. Ma le salamo whamaoni I lau fio. Tu mau lau fio lo lava vi inga o le whamanu ma le whanetanga. O le mamalu ma le sisiri ese o le paia. O le pule au ma lava nei ma ia o I le whamavau. Mātou whato ese lo mātou tamā. Wa le natura lava leo I mātou o lau whanau o le angasala. Le aisa mātou wāmia o tonu I luma o lau sila whangapa ia. Mātou te whato ese. O anga matu o mātou whaia. O le tū sai ma le pa ia ma le mamalu o lau o fio. Le li ie. Mātou te whato ese whamangalo I mātou. Mātou tala foi molo mātou o tunu Samoa ia e whamangalo. Tele foi winga ma le tū sai ma anga whapaupau o lo whenga I pēr ma le atunu. Mātou te tatalo le li ie. Whato ese ia e alofangia. A vea ia le toto pa ia o Jesu Keriso na malingi lungo le satauro. E ui ma ngalo ai o mātou se ma ngasala I lau fio. Ai e saunia se loto fou mo I mātou. Ta pena ina ai o mātou o langa. Ina ia mātou ola ma le fia. Ma whaia lo fina ngalo pa ia. Lo mātou ta māpa ia e. O le malia ai o mātou loto I mea le lei umlava. La mātou tapuaiga o lo whaia nei. Mātou mauti noa o lo tapuai masio mātou atunu pele o Samoa. Ia e lofa ngia lana whainga malo. Ia e lofa tai. Lofa I ona tangata anu. Ia latou maua le fia ma le file mu. Te au mga luenga ua e wala uina e ngā lulue ai e whaia ma le whamaoni. Mai waile vi inga I lau fio. Whamanuia I lo mātou wau mau fo I le nei e tunu ua e wala uina mātou te nofo ai. O a mea o lo mātou te pena masauni. Wale wha moe mo a inga I Samoa. Mo le manuia nga I luma e maise o la mātou fsosoan. Le ali ie whatupuina le fia. Iou tangata o lo so se atunu I tafa o le nei o lang. O le nei le lang. Nei e mātou maua pēr le loto alofa. Le anga le leima le whamaoni. Tau tua ina ai lo finangalo pa ia. E ala le apa atu o mātou lima fsosoan. Ina ia tupu maola lau fe au malau ngalue. A manuia I le nei e ulotu. E ona sila fia la mātou tapo inga o lo whaia nei. Le ali ie lo mātou tamā. Whamana ina la mātou tapo inga. Le alo whaiva fo I fe au mga luenga e maise o le nei aso maona fuafuanga. Tau tōlua ina lo mātou vai e lau fio. Whatupuina le fia. Ina ia mātou I loa I pēr. Ona whaia lo fina ngalo pa ia. Ai au le whaia o mātou loto. O lela mātou tala. Staimi mātou mawhau ia o fionga pa ia e pe on sa whaita wina. La unga oe a mātou whalongolongo. A vea le whatau waa ma le vai o lau au auna. E ala mai ai. Se upu fola le nei aso I au ngā molo o tunu ai maise o I mātou nei.
fai e tāpasai na ilo mātou ola o mātou o iai leo langa le tūmau. Ola mātou te tālo lea, i e lofa, ta lia mai, fai iai lo fina ngalo pa ia, ai aua lava malo mātou whaatau anau, e ole me vala au atu e ala atu lava, i le suafa mamalu, Yesu ke riso le lima le whaola, amene. O le launga le suafa mamalu o le tamā, le alo ma le ngangsa. Amene. Ma wale tātou matua ma le tusi sa whaitawina ma le whenga fau. Tusi le apostolo Paulo le kalesia i Efeso. Awa maua le matua o le launga e fia whanga ina le whai upos ful ma le va sulfitu, sul valu ma le se vaenga o le whai upos ful ma le iwa e whapea, lona whaitawina. Ia nofo mau fo i o ke riso i o outou loto le whatua tua. Ina ia ma waa ma whawaina outou le lofa. Ia ma whai ai o nei loa le leia outou a toa ma le aupa ia uma. O le winga o le lautele, ma le umi, ma le loloto, ma le maulunga. O le alofa o ke riso. O le tātou matua umilea. Tu sai mal fasino manga, le tusi feita waso le kalesia e whakasa. Wa mai ailo na manatu au tu e whapea. I loaina le loloto le alofa o ke riso. I loaina le loloto le alofa o ke riso. Understanding the depth of the love of Christ. O le iloa a si talitonunga tau ave le au kersiano. Hai mai. E sili atu na te le alofa o le atua. I lo le lalolangi. Ma o se fesili la mo i tātou. Ai mai se le atu nupele o Samoa. I le nei Taeao. O ai lasa tangata i tātou na te mawhaia o na fuaina le loloto o le alofa o keriso. A le alofa fo i a keriso e pei o na moli mawina le tus pa ia. O le alofa i le mawha ma talatalaina. A whaila le lava upu. Ma le ngangana le tangata e wha ma talatalaina ai le alofa o keriso. Wha pe thea lao ne tātou fuaina lona loto. Wha pe nā le tūlanga whainga tā. Sa whea ngai ma saulo a vea ma wharsaio. Sa ma tuale ilo lava. O na fuaina le loloto le alofa o keriso. A le tuaso lava na tai ai saulo. E le malamalama pula o le keriso toi tūman malo. Lea na sui ai. Lona ingo saulo ia Paulo. Paulo lona winga. O le iti le ngangana e peru. A le maua lalo humble. I le ngangana latina. O lona tūlanga maua lalo lea ma le iti lea. Lona vata puia ma le tua na ia pupulai. I le loloto le alofa o ke riso mo ia. Ai maise ei tangata o nu ese. E pei ona tutofi ai o ia e whai ma waa maipu. E mo moli le tala le lei o le alofa tu no ke riso. Mo nu ese. O le alofa le na o le loloto le na o le alofa o ke riso. E le whapito mo yutaia. Ai au fiai ma tangata nu ese. I le wha o la tanga ke riso. O le mea lilo le na. O le loloto le alofa o ke riso. E pei ona whaalia le atua i a Paulo. E au fiai tangata uma le wha o la tanga o saunia ke riso. A le vaenga lan tusi ia e feso lea sa tātou whita wina. O lana ta talo whātau anau lea i le atua. Ina ia i loa e tangata uma o Efeso. Le loloto le alofa o keriso.
A wau I lātou o tangata o nu ese o tangata whapaupau ma le ifo I tupua. Ma o ia foi tangata. E wa ai maua lalo I ai utaia. Mai le ai foi so lātou sao le whao le tanga le atua. O le ala leo le tō tūri o Paulo. Ma tatalo I le atua. E whailo atu leo kerisiano e feso. So se kerisiano lava ua iloa le loloto le alofa o keriso. Uso, a e tatalo, ia whaia lava ma le loto wha maulalo. A wao le atua e pa ia ma siri ese. A o tātou lava o tangata se ma le angasala I lea unoa. Ma o le mea mauti noa, le au soe. E lea ngai e o tātou tangata le anga le pa ia ma le mamalu siri ese o le atua. Ai sila foi. Po le ale anga ma lo tātou wola angasala. E le I tāu fia ai le wha ma lo wifo ke riso. E whai le whaiva o le polonga I lunga le sa tauro mātanga. Ai maise le oti ma le tunga mau. Le loloto le nao le alofa o ke riso na fio mai lava. O ia I le langi mau o lunga ma le mamalu. Ai tofu ifo I to tonu o le oti ma le tunga mau. Ai sea. Se ie moli mau ma o mauti noa. E le mawhai e le malosi o le oti, po a ngelu, po a lii, po o mea malolosi, po o mea inei ona po o mea atali. Ona whate e se ina mai tātou, mai le alofa o le atua wai a ke riso Iesu. Lo na alofa tu noa lea, wa tatalo ai Paulo I le atua, ina ia no fo mau le mana o le nganga pa ia, I o lato loto, ina ia mawaa, ma whawaina pea o lato olanga, I le alofa o ke riso. Ina ia mawhaiai o na lato loa moni, le winga o le lautele, ma le umi, ma le loloto, ma le maua lunga o le alofa o ke riso. Samoa ai. A le lautele lea o le alofa o ke riso. O lea ua so o ai le lalolangi. I le tala le leo lana wha o la tanga. O na olona fina ngalo alofa. I wha o la ina oe maa ma tangata uma o le lalolangi. A le umi o lona alofa o le alofa I mai le vavau. E o lava I le wha vavau. O le alofa I le aise a matanga ma sona ngā taanga. O le alofa o ke riso I le uma. A lea, wa atoa le se lau iwa sifulu ma le tolu tausanga. Whaatala le inaisi o tātou o tunu. Aia, le lava e ola I tū maanga whapaupau. Ma le tu ina nau e le whaatua o ia. A le loloto lona alofa. Whea lava le tū langa mātanga ma le maua lalo. E o iai leanga sala le tangata. Ma o le tūlanga maua lalo foi lea. E o iai lona alofa. O lona fina ngalo alofa. Ia le whano lava stangata na whaia I lona whatusa. Ma ona fōlinga pa ia ina ia lato wola ma le mauti noa. E le mawhai e leanga sala. O na manu maa loi le pa ia sitsi ese o le atua. A le tūlanga laua lunga. O le loloto o le alofa o ke riso. Lele umwhai ai o ne toi whaatutumuina I tātou. I le tumu uma o le atua. O whea le malosi ma le matautia. O le angasala ma le oti. O whea le matuitui ma le onga o le sātauro ma le tunga mau. Sila Samoa e. Ma le au whaafofonga I le nei aso. E le I solo muri ai ke riso.
Na ia tau ave ai o tātou anga sala. E ui lava na tū lafo ina ai o ia e lon tamā. Ai sea. Ona ua sa tia lona pa ia e tātou anga sala. O whea le matui tui o le pale sai lona au. O whea fo le mama ai o whao i ona au. Ma le tau i lona i tū. Ai sei whafonga ia Samoa i lana tū alanga. Lou te mae. Ie whamangalo atu ia te lato a wawa lato leiloa. Le mea wa lato whia. E mai to tonu o le loto ti ngā. Aia. Au o sili sili ai. Le loloto lona alofa. Le loloto le nao le alofa o ke riso mo tātou Samoa le nei tai a fau. Le pei ona tangi au e ele perfecta Jeremia. Lona nuo Israelu. O le alofa o le li wa le wha umati ai i tātou. O na ua le ma vai o lona alofa muti muti vale. O le alofa e fau mai ia i Taeao uma. Wow, le alofa ma le wha maoni e le tua e fau mai le i Taeao a taitas. Le loloto lona alofa e uini o tātou se. Ma le anga. Aia. E fau toi wha fau ina lava i le tua. Lou soi fua ma lo wala ma lo malos. Yaso taitas. Samoa ele atunu pele. E leo le loloto le nao le alofa tausi mai o le atua. E uia le fau lai o tātou se ma le anga i teimi uma. Ai o alo ai ea. Le alofa tu mumusu o lona anga. Le atunu pele. Fai mai toi upo le tatalo le apostolo Paulo mo Efeso. Iai le atua le vi inga. O lena te whaia mea silsili. E tusa male ngalue mai o lona mana i totonu i a te tatou. Le mana le nao le atua o lo ngalue ina i totonu o tatou tangata lilo. Ina i tatou maua le tumo o keriso. E tatou te vivi i ai ma whaafo i ai pēa le whaafetai le atua. Ona lona alofa i le uma. Mo i tātou i taimi maasa uma. E usoe. Le loloto la valea o le alofa o ke riso mo le lalolangi uma. O ia tā tino mai ai. A wāwa whapea lava o nā alofa mai o le atua i le lalolangi. O ia au mai ai lo nā tali e to tasi. Ina ia le whano se tasi e whato tua i a te ia. Ai e maua le ola e whaavavau se aure nā mo tātou. Le tunu pele Samoa. A whai o tātou i loa. Le loloto le alofa o le atua. Ai se a ea tātou te sanga. Whai ai pēa mea mātanga. Mea e whatasina. Ma wha lumai nei pēa le atua soifua. Walo loto ea. Lo tātou alofa mo le atua. Ai mai lo tātou whaavai le atua Samoa. Sāwa vali male, whātotua. Ia manuia whe au mga luenga o le nei asu. Amen.
talo whamunia. Iei lunga i mātou manei ma lunga o lau whanau Samoa ma le lololangi atoa. Le alofa ma le anga le lei o lau o fio le atua le tama. Le alofa sisili ese Iesu Keriso. I le ma le mafutanga mawhanawhana whai pēa ma lau lava nganga pa ia. Nei ma ia o lava i le whaavavau. Whaavavau lava. Amen.